إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse an premie, ser frer, ser, pou nou rapel noumem lor diferans ki ena de enn kiksoz ki nou kone, de enn kiksoz ki nou trouve, avek enn kiksoz ki nou krwayans, nou lafwa dir nou. Letan li vinn lor sa aspe ki nou iman, sa ki pe dir nou sa kiksoz la, mem mo lizie pa trouv li, mem mo lespri pa arive konpran, mo bizin soumet a li. La nou pe koze la, inn ariv 9 er mwin 15, azan Magrib inn fini done depi 7 er mwin 25 anviron, vedir inn gagn 2 er tan depi soley inn al kouse. Apartir de la, kan nou get li dan enn sertenn sans, nou tou pou dir, dan koze nou dir soley inn al kouse, me selman nou kone li pe kontign tourne, parski bann pei ki al plis dan lwes, aster zot koumans rant dan lanwit zot, vedir aster bann pei, dizon, kouma Sid Afrik, aster zot rant dan lanwit, ziska ki Lamerik di Sid rant dan lanwit, nou, nou pe rekoumans ariv gramatin, li ale koumsa. Vedir nou, nou pou dir soley la deza la. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, e kan zot trouv soley pe al kouse, kone li al fer sijda kot Allah. Li res fer sijda, li demann permision avek Allah subhanahu wa ta'ala pou demin li leve. Ziska ki li gagn permision la pou demin li leve. Li retom dan sijda, li demann Allah subhanahu wa ta'ala, be kot li pou leve? Pou li gagn larepons dan les, ziska ki ariv lezour kot li gagn dan lwes. Vedir sa ki mo lespri pe konpran, sa ki mo lizie trouve, ena enn rotasion, later, soley, lalinn, et cetera. Me selman sa ki mo profet inn dir mwa, se ki al fer sijda. Lakel ki nou bizin ena plis konviksion? Samem ki apel lafwa, krwayans dan sa ki nou profet inn dir nou. Si mo ena li, ranforsi li aster. Fer li vinn enn sans ki mem mo pa resi konpran, pa enn problem. Me selman mo profet inn dir mwa fer sa, mo pou fer li. Kifer? Parski sa krwayan la, li pa pou trouv okenn moman de panik pou ninport ki malad. Pa retourn li zis lor enn sertenn viris, enn sertenn malad. Non, kit laport la ouver. Parski pou enn krwayan, li kone, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn desann enn malad, exsepte ki li'nn desann so gerizon. Pena enn malad ki Allah inn desann, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala inn desann so gerizon. Twa, insan, to pankor trouv li. Pa vedir ki pena so gerizon. Ena li. Apartir de la, mwa pe resi gagn so gerizon direk, be enn krwayan touletan li res enn kikenn ki rod proteksion Allah. Pa neseser fodre enn malad vini. Kifer? Parski kan sa dimoun la, kan sa personn la, li pran an premie, mo pa pou kit mo lakaz, exsepte ki mo pou lir azkar, dua ki finn ansegn mwa, kan kit lakaz. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Au nom d'Allah, mo plas mo konfians lor Allah. Pena okenn lafors, okenn pouvwar exsepte par Allah. Ki li swa mwa, ki li swa mo lakaz, nou toulede gagn proteksion. Nou toulede gagn proteksion. Kan mo pe sorti dan mo lakaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, kan li pe dir avek Asma radiyallahu anha, pena enn personn ki desann dan enn plas, vedir demin ou desann dan enn landrwa, ou desann dan biro, ou desann dan sit travay, ou lir, أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Mo sers proteksion avek Allah par so bann parol parfe kont tou lemal ki li'nn kree. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, tan ki sa dimoun la pa kit sa plas la, okenn ditou pa pou tous li. Okenn ditou pa pou tous li. Vedir kot mo ena pou ale, kouma mo desann, avan ki mo ouver laport loto, avan ki, أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Mo desann. Parski si mem pa ti ena malad la, si Allah inn desid pou li vinn ver mwa, kisa ki'nn kre li, li? Pa Allah. Kisa ki pli for ki Allah? Trwaziem, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou lir apre Fajar, trwa fwa. Apre Fajar, ki fer? Parski nou lazourne pou koumanse. Apre Magrib, trwa fwa, ki fer? Parski la, nou lanwit pou koumanse. Ki nou lir, بسم الله الذي, au nom d'Allah, celui, لا يضر مع اسمه, par so nom okenn ditor, شيء, ninport ki kiksoz, في الأرض ولا في السماء, ki li swa lor later, ki li swa lor lesiel. وهو السميع العليم. E Allah, li konn tou, li tann tou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou pena enn personn ki lir sa trwa fwa apre Fajar, exsepte ki li gagn proteksion Allah ziska Magrib. Pena enn personn ki lir sa trwa fwa apre Magrib, exsepte ki li gagn proteksion ziska Fajar. Ou imazinn ou, letan sa personn la, avek so konviksion, li sers proteksion avek Allah, parski li'nn prononse, li'nn fer so zefor. Ou, letan li pran so zefor, dan lot fason, li panse li met enn mas. Non, mo met mo mas, mwa. Ok. Lot la, non, mo fini lav mo lame bien. Li vre. Se bann proteksion ki enn dimoun kontign fer. Me sa se bann zefor ki to fer san ki to negliz selwi ki'nn vini pou ansegn nou nou din. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Li pa pe dir sa par so pasion la, li. Se wahi, Allah mem ki pe dir li sa. Vedir Allah avoy enn dua, dir nou, mwa, lir, mo protez twa. Li mem li fer dua la. Li desann sa pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou sa pou li protez nou. Vedir pa pran li zis pou enn sertenn moman dan nou lavi, zis kan ena sertenn karantenn. Non, sa li reste enn kiksoz kontiniel. Dan nou lavi toulezour, li ti bizin la. E pou nou konklir letou, anmemtan ki mo pe fer sa bann zefor la, mo kone ki pena personn parmi nou pou mor avan so ler, e pena personn parmi nou ki li pou fer enn ti retar kan li mor. Sakenn so ler la. Bahana la ki sanze, rezon la ki sanze. Nou fer nou zefor, me selman si marke pou to ale sa linterval la, to pou ale, hein. Met twa dan karantenn, met twa dan katreventenn, met twa dan konbien sif ki to oule, si marke pou to ale la, la to pou ale twa. To zefor to kontign fer selman. Si pa'nn marke pou to ale, to pou reste. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn bann kiksoz la ver nou, Me selman nou get, li get nou reaksion, malgre ki li deza konn tou. Se pou sa ki li dir nou, "قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم." Dir zot, o Muhammad, sa lamor ki zot pe sove avek li la, li pou zwenn zot, li. Ofet, li, li pe vinn ver nou. Kot nou ete? Kouma? Be sak azan Magrib ki done, se enn zour ki pe diminie dan mwa, mo pe pli rapros avek li. Mwa ki pe krwar mo pe vinn gran. La mo pe dir ou, dan de trwa zour, alhamdulillah, mo pe gagn 60 an, mo finn manze. To'nn gagn 60 an, to'nn perdi 60 an. Parski res pli tigit aster. Mwa ki'nn arive, mo'nn pran li dan sa fason la. Mo'nn gagne. To pa'nn gagne sa. Si inn marke pou to viv 61 an, 60 inn ale la. To res zis 1 an lerla. Donk, fodre sa krwayan la, li res enn personn ki pa fodre evennman, fe divers vinn devan li a se moman la ki li pran konsians. Non. Proteksion la, to kontign rod li, mem inn dir twa koumsa partou inn kler. Kontign sers to proteksion, twa. Ser frer, ser, fodre pa nou bliye. Parmi bann pli gran faver Allah subhanahu wa ta'ala, se ki li protez nou kont kiksoz ki zame nou'nn kone. Allah inn protez nou. Ou kone, kapav apre enn 5 an, 10 an, lerla ou al kone ki, to kone, dan travay, bann enn fwa ti pe fer enn, ki vre, to pa mem kone, Allah inn protez twa selman. Ou pa kone ki dwa ki ou'nn fer. Atraver sa, Allah subhanahu wa ta'ala inn protez ou. Parmi bann pli gran faver ki Allah fer lor nou, li protez nou kont bann lemal ki nou pa mem kone Allah inn fini protez nou. Nou pa mem kone. Malerezman, insan, li kontan kan li gagn kiksoz. Answit, li kontan ki lemal la vini apre, ah, Allah inn protez mwa. Pa neseserman li fer li vini pou to trouve ki li'nn protez twa. Li kapav vinn protez twa san ki to kone sa ti pe destine a twa. Si sa ki li donn nou boukou, mazinn nou sa ki li protez nou, ki kantite ete. Ser frer, ser, nou kontign, letan Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn konsernan Hudhud, kan li pe dir, "وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله." Mo finn trouv li. Li koumans par larenn la. Wajada, li'nn trouve. Pa mo'nn tande. Kifer? Parski an arab nou dir, "ليس الخبر كالمعاينة." Al-khabar, nouvel. Nouvel, li pa parey kouma enn kiksoz ki to'nn trouve avek to lizie. Enn kiksoz mo'nn tande, avek enn kiksoz ki mo'nn trouve, li pa parey. Isi, li dir li, "وجدتها", vedir to'nn trouv li. "وقومها", ek so pep, "يسجدون للشمس من دون الله." Zot pe fer sijda pou soley, lot, ot ki Allah. Li atir latansion lor sa pli gran, pli gran pese la. Premie kiksoz ki li dir answit, ser frer, ser, se kwa? "وزين لهم الشيطان أعمالهم." Sa se parmi bann pli gran piez Shaitan. Se kwa? Se kan enn dimoun fer enn pese, Shaitan anbelir sa devan li, fer li paret zoli. Pa zis pese la ki amenn nou ver legarman, me kan nou koumans zistifie kifer mo'nn fer pese la. Arive, insan, li pou fer erer, li pou ena so mankman, li komet enn pese. E to pa'nn fote la. To pa gagn drwa ziz mwa, pa pe ziz twa la. Pe twa, be sa ki to'nn fer la. Twa pou konpran dan ki sitiasion, wi. Me selman sa ki to'nn fer la, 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 la. Pa bon, ha. Ser frer, ser, li ti enn lalis zistifikasion. Li zistifie. Kifer? Parski ariv enn moman, enn nivo dan dezobeisans ki Shaitan koumans anbelir sa ki sa dimoun la pe fer, li koumans trouv sa bon aster. Li koumans trouv sa bon. Ou kone, letan sa dimoun la al kone ki kokin pa bon. Depi tipti, inn aprann dan maktab sa. Kokin pa bon, kokin pa bon, kokin pa bon. Me selman letan li al dan enn direksion ki li pe kokin so bourzwa ki ena par milion, li pe donn bann pov. mo pe ed zot. Letan li pe konker so bourzwa ki ena par milion, ki li pa santi mo pe tir sa biye 1000 la par zour. Li pa santi. To manz sa, non, mwa, mo pa manz kokin, mwa. Haram sa. Ok, ki to fer? Mo partaz sa bann pov. Li pe vinn inpe Robin des Bois. Parski pou li ki li'nn trouve la, li. Li'nn trouv sa, mo pe ed bann pov. وزين لهم الشيطان أعمالهم. Seytan inn anbelir sa. Li pa res trouve ki to'nn kokin avan selman. Konbien koumsa? Konbien dezobeisans rant dan lavi enn dimoun ki fer, parski li ena enn zistifikasion de sa ki li pe fer, ki li pe fer apre. Se pou sa ki li dir, وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. Sa sijda la blok zot dan semin Allah e zot pa gagn lagidans. Apre avwar ki li dir sa, on dirait Hudhud, par enn etonnman, li dir, ألا يسجدوا لله؟ Me bann la pa fer sijda pou Allah. Allah se kisannla? Li dir, الذي يخرج الخبء في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki tir, on dirait, bann pli ti lapousier ki ena dan lesiel, later, vedir li konn tou. Ki li swa dan lesiel, later, ki li swa kiksoz ki to kasiet, ki li swa sa ki to fer aparet, Allah subhanahu wa ta'ala konn tou. Reget bien. Li pe koz lor bann la fer sijda. Me kan li koz lor Allah, li koz lor konesans Allah. Enn de bann fason ki ou amenn enn dimoun pou reflesir lor kan li pe ador lot apart Allah, ou dir li ki bann kalite ki ena. Se pou sa Ibrahim alayhis salam dan soura Maryam, kan li pe koz avek so papa, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. E rapel listwar de Ibrahim alayhis salam, li ti enn veridik, li ti enn profet. إذ قال لأبيه, e kan li dir so papa, يا أبت, o twa mo papa, لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. O mo papa, kifer to ador enn ki pa tande, enn ki pa trouve, enn ki pa profit twa nanye? Vedir, get kalite ki ena. Eski to trouv li ena bann kalite la? Me kouma to pe ador li? Kouma to pe ador li? Isi, kan nou gete, bann la pe fer sijda pou soley. Me selman soley li, eski li kone, li kone ki bann kiksoz ki pe pase lor lesiel? Eski soley li, kouma nou dir dan lanwit, li kone ki pe pase la la? Sa ki li pe amene la. Kifer pou nou al konpran ki pou to ador lot apart Allah, to pou al trouv ki bann la dan zot kalite pou ena bann mankman. Pou ena bann mankman. Li explik Allah subhanahu wa ta'ala se kisannla, li dir, الله لا إله إلا هو. Allah, selwi ki pena okenn ilah exsepte li, وهو رب العرش العظيم. E li, Allah, limem Rabb de Al-Arsh. Kifer li amenn Al-Arsh? Al-Arsh Al-Azim, so gran tronn. Kifer li amenn tronn? Ser frer e ser, dan lakreasion, Allah subhanahu wa ta'ala, le Kreater, tou sa ki reste se kreatir, tou. Allah subhanahu wa ta'ala se le Kreater. Tou sa ki reste se kwa? Se kreatir. Dan tou kreatir ki ena, pli gran kreatir ki Allah inn kre se so tronn. Pli gran kreatir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre. So tronn, samem ki dan Koran apel li par lemo Arsh. Kan nou tann, par exanp, الرحمن على العرش استوى. Allah subhanahu wa ta'ala finn etabli li lao so tronn. Se pli gran kreatir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre. Pou nou konpran so grander, nou retourn dan Ayatul Kursi. Dan Ayatul Kursi, Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe fer nou lir, pe dir nou, pe dekrir nou Al-Kursi, kan li dir, "Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard." Wasi'a. Wasi'a vedir li anglobe. Zis so kursi, Allah so kursi, li anglob tou bann lesiel ki ena avek so later. Vedir dan sa plas kot nou pe reste la, la, avek sa lesiel la, avek so sis ankor, zis kursi Allah ramas tou. Ramas tou. Sa premie kiksoz ki nou bizin konpran. Vedir, kot nou ete nou, nou dan kursi la. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Aster pa zis nou la. Sa lemond la konpletman. Aster pa zis sa lemond la, avek tou sa bann planet ki nou kone, Saturn, Pluto, Jupiter, tou, tou ladan. Aster pa zis sa, so galaksi konpletman. Allah so kursi ramas tou. Kursi la, konpare avek tronn Allah, li koumadir enn bag ki ou'nn larg li dan enn dezer. Dan enn dezer. Mazinn zis enn laplaz, so disab komie. Met li mare bas. Get kantite disab ena. Pran enn bag larg ladan la. La nou pe koz enn laplaz. Nou pe koz enn dezer. Ena dezer pli gran ki Moris. Ena dezer pli gran ki Moris. Pran enn bag larg ladan aster. Ser frer, ser, kot nou ete nou? Nou dan sa bag la. Sa dezer la se kwa? Sa se tronn Allah. Sa kreasion Allah. Si sa so kreasion, mazinn ou Allah ki grander. Mazinn ou Allah ki grander. Ser frer, ser, ki nou reprezante devan Allah alor? Esey reflesi lor la. Wallah, si mwa, mo lakaz, mo landrwa, mo sirkonskripsion, mo pei, mo lemond, mo galaksi, to ramas tou dan to kursi. Get kot mo ete la, mo dan sa kursi la, la. Sa kursi la, larg sa lor enn dezer, mo koumadir enn bag. Mo perdi net. Sa dezer la, se to tronn. E twa, to pli gran ki to tronn. Wallah, be ki grander to ete? Wallah, be letan mo get mwa aster konpare a twa, to grander. Kan se perdi, mo perdi, frer. De la, mo pe al esey fer momem konpran, wallah, kifer kan to dir nou koumsa, pou to survey nou tro fasil pou twa sa. Me pou li survey enn bag, gete sa. Pou li kalite fasil sa. De la mo al konpran, wallah, kifer kan to dir kun fayakun, swa kiksoz la arive. Me pou twa enn bag, enn kiksoz insinifian, ha. Ki nou reprezante devan Allah. Lakoz sa, kan nou pe demann li, ou pe krwar difisil pou li donn nou sa la? Difisil? Letan aster ou tann dir ena bann malad pe koumans fer per, be si mo'nn pran mo lafreyer, mo'nn donn Rabbul Arshil Azim. Be letan ou pran ninport ki malad, ou dir, "To bizin vinn enn tigit boner parski mo'nn donn Allah to frayer la, to pe rod fer mwa per. Mo pe anvi per twa, mwa. Sa pa pe kapav per twa. Mo'nn pran tou, mo'nn avoy la aster." Parski konpare ar twa la la, be lot la tro gran. Vreman, mo ti kontan fer twa plezir pou per twa enn tigit. Me pena. Kan ou'nn sorti travay, enn zourne ou'nn fini tir ou kas transpor, ou'nn fini aste manze, ou'nn fini tou. Pena nanye, enn dimoun vini. Li dir, "Ou bay, donn 10 roupi ar ou. 10 roupi." Ou anvi donn li ou, me selman ki arive? Pena. Pena, mo pa kapav vann mo bone. Mo pena kas pou donn. Vreman, mo anvi donn twa. Me pena. Kan mo'nn resi konpran ki grander Allah ete, mo lespwar, mo konfians, lor kisannla pou ete? Mo pe anvi fer twa konfians, sa kantite kout to pe promet mwa la la. Me selman, mo pe resi. Mo pe resi fer twa konfians. Parski la ou la, ha. Pou li amenn sa, Get ki Hudhud dir, get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou. وهو رب العرش العظيم. Kifer? Parski kouma bann savan dir nou, reflesi lor kreasion Allah. E non pa nou reflesi lor Allah. Parski nou pa konn Allah. Nou pa konn Allah, ki nou pe rod dir, nou pou konn li zis atraver so bann non, so bann kalite ki linn dir nou. Be zame nou trouv li, kouma nou pou reflesi lor li? Reflesi lor so bann kalite, wi. Reflesi lor so bann non, wi. Reflesi lor so bann kreatir. Lor li, to pa pou kapav, parski zame nou trouv li. Donk, se pou sa ki li amenn Arshil Azim. Aster Arsh kifer? Parski se sa mem pli gran. Donk, letan sa dimoun la inn konn pli gran kreatir, se kwa? De la, nou retourne. Bann la ki pe fer sijda zot pou soley. Soley la ki reprezante devan sa tronn la. Enn soley ki reprezante. Li pa dan sa bag la, li isi la. Si enn soley perdi, e twa to pe fer sijda pou li, ki kalite to enn perdan lor later alor? Kan mo'nn resi konpran sa, ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki mo arive konpran, se kwa? Bann ki pe fer shirk. Konpran ki Allah pa prese ar zot. Allah pa prese ar zot. Zot dan sa bag la la, wi, non? Zot dan sa bag la la. Ansam avek nou, zot dan sa bag la. Me kifer Allah bizin prese? Allah subhanahu wa ta'ala, so tronn, se sa dezer la. Li ki grander li ete. Be sa bag la, ki so insinifian sa? Prosenn kiksoz ki nou aprann anmemtan, ser frer, ser, mem si li pena relasion direk, me selman lefet ki nou pas lor aya la, se ki de la, apartir ayat 16, nou pas lor enn aya ki ena enn sijda tilawa. Se kwa enn sijda tilawa? Enn sijda tilawa, se enn sijda ki ena 14 plas, ki tou bann savan dakor, 15em ki bann savan diverze. Ki dir nou, kan nou lir sa aya la, swa kouma nou terminn li, swa kouma nou terminn soura la, Allahu Akbar, mo fer enn sijda, Allahu Akbar, mo releve. Ena boukou, kan nou pe dir diverzans la, se pa on dire a fon, et cetera, non. Me selman ena kelke bann diverzans ki vini, ena parmi bann savan ki dir ou koumsa, ou kapav fer li mem san wazou, et cetera. Me selman li reste ki sa, parski se enn sijda tilawa, e non pa enn sijda ki vini dan namaz, me selman sa ki nou bizin kone enn. Ser frer, ser, kan ou ena enn aya ki ena enn sijda tilawa, mem ou pe aprann li, ou lir li 15 fwa, ou fer enn sel sijda tilawa pou li. Demin, ou pe anvi aprann enn soura ki ena sijda tilawa ladan. Pa konte konbien fwa ou pe pase, ou koumans lir li zordi, ou pas lor la 15, 20 fwa, ou fer enn sijda tilawa. Deziem, parmi bann kiksoz, avan ki ou pran, ki ou kone sijda tilawa pa obligatwar. Li vre, parski enn fwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn deza lir enn aya ki ena sijda tilawa e li pa'nn fer. Kifer? Parski antan ki enn profet, li bizin ansegn nou letou. Vedir si demin ou'nn bliye, li pa vinn enn pese pou ou. Me selman konsiaman kit li, mazinn deziem la alor. Deziem la se kwa? Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan dir nou, kan zanfan Adam fer enn sijda tilawa, shaytan plore. Li dir, zanfan Adam inn gagn lord pou fer sijda, li pe fer, e li gagn Jannah, e mwa mo'nn gagn lord pou fer sijda, mo'nn refize e mo gagn lanfer. A sak fwa ki ou fer enn sijda tilawa, ariv sa parol la. Zanfan Adam inn gagn lord pou fer sijda, li'nn fer, li gagn Jannah, mwa mo'nn gagn lord pou fer sijda, mo'nn refize e mo gagn lanfer. Li plore. Kan enn personn finn kone ki so lennmi plore, li kite? Li kite? Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, sertennman, إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Shaytan se enn lennmi pou zot. Pran li kom enn lennmi. Ou lennmi plore kan ou fer sa sijda la. Ou pa fer li aster la, parski nou pas lor aya la, taler kan ou rant lakaz, demin fajar, me selman, res li, on dire kan ou fer sijda la, resanti, mo'nn resi gagn tan donn kiksoz alor. Kouma nou dir, nou pas lor bann lezot soura ki ena li, eksepte ki, ser frer, ser, pa les lapanse vini, ou kone li pa obligatwar. Enn sijda, kantite pou, konbien letan li pran ou? Konbien letan enn sijda pou pran? Nou kontigne parmi bann dernie rapel ki avek nou, se kan Suleyman alayhi salam dir avek Hudhud, "قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين." قال, li dir, "سننظر", nou pou gete enn kout la. "أصدقت", eski to pe koz vre? "أم كنت من الكاذبين", oubien to pe koz manti? Repran, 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 repran ki ete, repran kisannla pe koz ar kisannla. Suleyman alayhi salam pe koz avek Hudhud. Hudhud inn dir li, "إني وجدت امرأة." Mo'nn trouv enn madam. Li'nn trouve, li'nn trouve. تملكها. Li dir li, "وجدتها", mo'nn trouv li, "وقومها", ek so pep pe fer sizda. Li, mo'nn trouve, mo'nn trouve, mo'nn trouve. Avan sa, Suleyman alayhi salam inn dir, si li pa amenn enn bon rezon, mo pou pas so pinision lor li. Malgre ki li kone li pe koz avek enn profet, malgre ki li'nn dir sa Suleyman alayhi salam, Suleyman alayhi salam ki dir li, "Mo pou chek sa ki to'nn dir la." Ou kone azordi kouma inn perdi listwar de Hudhud? Ki'nn perdi, ki'nn perdi? Komie parmi nou kan gagn enn nouvel, nou verifie eski li vre oubien li manti? Komie gagn letan fer sa la? Komie parmi nou, kan nou gagn enn nouvel, nou reste verifie eski li vre oubien li manti? Pourtan, nou konn listwar Hudhud. Li sifi ki mo al konpran ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "كفى بالمرء كذبا." Li sifi kom mansonz pou enn personn ki tou sa ki li tande, li raporte. Li sifi kom mansonz pou li. Mem sa ki li tande la, vre la, me selman li ena enn kalite dan li, li kontan pas nouvel li. To bizin travay CNN. To bizin rod enn pos. Ou dir li kontan tou nouvel. So, ki mo dir twa? Ki mo dir twa? Ale, dir ki sa premie dir twa. Li kontan. Kontan. Sa li sifi, mem ki kiksoz la vre. Aster noumem nou pou kone komie fwa nou'nn gagn bann nouvel, answit, apre enn 10 minit, 20 minit, 30 minit, enn zour, de zour, trwa zour, nou bizin rektifie nou tir. E to rapel mo dir twa, sa soz la, mo belser la, so tifi, sa, manti, mo fer rir. Li riye toultan. Li riye, li konn fer rir. Wi. Parski ou kone, azordi, mo ena linpresion ki bann dimoun ki amenn nouvel lezot, sirtou kan li lemal, se bann Abu Huraira ki pe koz ar mwa. Donk, pena pou verifie. Otantik sa, bizin met dan Bukhari direk sa. Sirtou kan pe koz lor lezot. Kan sa pas lor mwa, pena ayat Koran ki Allah dir bizin verifie, hein? Dan sirtou li konn ayat Koran. Komie koumsa, frer? Isi, Suleyman alayhi salam, li pa gete. Si pa twa, mwa, twa. E defwa to'nn dir to'nn trouve. Non, enn nouvel inn vinn ver mwa antan ki enn lider. Mo bizin verifie tou sa ki vinn dir mwa. Pa lakoz to pros ar mwa, mo bizin aksepte sa ki to'nn dir. Nou bizin verifie. Komie nouvel mo pou gagne koumsa? Apartir de la, ki mo'nn konpran alor? Avan mwa, mo amenn nouvel ver mo amir, mo bizin fini verifie mo nouvel alor, wi, non? Parski kan mo pou dir li, ki li pou fer? Li pou dir mwa, non, twa, to mo advisor, twa. Twa bizin krwar twa, twa. Pena sa. Pena sa. To kone sa ki to pe dir mwa la, avan mo al dir li laba. Fer sir la, hein? Re-al verifie sa ki to pe dir la. Parski mwa osi, mo pou al verifie, parski kan pou amenn devan li, li pou al verifie la. Pa fer mwa perdi pwin selman. Komie verifikasion fini pase avan? Kan mo'nn kone ki mo amir, ki selwi ki okip tel pos la, pa tou sa ki to dir li, li pou pran lamone kontan, mem to boukou pli pros ar li, li pou verifie to linformasion avan li. Li pou verifie li. A ki nivo li verifie? Li dir, "اذهب بكتابي هذا." Se? Ale, al kit sa kot mwa. To mem to al verifie li aster. Letan li ti gete semenn pase, oubien semenn avan, konbien zwazo li ena? Konbien zwazo li ena? Ki ti ena, dir to res lamem, al verifie sa enn kout? Non. To'nn amenn nouvel la, pran laresponsabilite to mem. Ale, pran, ale aster. "اذهب بكتابي هذا." Ale aster. Li pa'nn aksepte ninport ki nouvel ki kisannla amenn pou li. Answit, li kontigne, "فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون." To ale, to kit sa, to retir twa enn kote. To get enn kout ki zot fer. Get bann presizion ki li amene. Ki fer? Parski bannla pou reponn twa deswit la. Bannla pou reponn twa deswit. Ale, al kit sa laba. Ki kiksoz pou al kite? Donn mwa papie. To'nn dir bannla pe fer sijda la. Ale, pran sa, kit laba. Kouma to kit sa laba, to retir twa enn kote, nek get enn kout ki bannla pou dir twa. Vedir kisannla ki pran nouvel la pou retourne la? To mem to repran nouvel la, to retourne. Kisannla ki pou fer perdi pwin la? To mem fer, to mem perdi pwin si to'nn koz manti la. Pa bizin met enn lot ladan. Si ena perdi pwin, to mem to fer, to mem perdi pwin. "قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم." Nou pou terminn lor sa ayat la, vedir ayat 29. Letan Hudhud pran sa ale, li al avek madam la, li dir li, "قالت يا أيها الملأ." Al-mala'u vedir bann ki lao. Se ladam ki koze, li dir, "إني ألقي إلي." Finn anvway ver mwa, "كتاب كريم." Kitab, pa liv isi, vedir enn maniskri, enn kiksoz ki finn et ekri. Karim. Li pa ankor koz so konteni. Li'nn koz kwa? Li'nn koz lafason ki inn ekrir. Reget bien, hein? Se ladam ki koze la. Li koz avek so bann nob parmi zot. Mo dir so bann pli pros ar li. "يا أيها الملأ." O zot bann ki ot, ki pros ar mwa la. "إني ألقي إلي." Finn anvway ver mwa. Ki to'nn gagne kouma? "كتاب كريم." Enn kiksoz nob. Me to pa pe koz so konteni, non. Ki kiksoz ki'nn pous li pou fer sa? Get ki kiksoz ki pous li. Li dir, "إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم." Ki kiksoz ki'nn pous li pou dir sa? Li dir, parski sa let la inn sort depi Suleyman, li'nn et ekrir, "بسم الله الرحمن الرحيم", depi Suleyman alayhi salam, mo pe rapel twa pou soumet a Allah, fini. Fini. Kone si ti donn mwa ekrir sa let la la. Ki dat zordi? E mo pe avoy twa sa let la, mo espere to an bonn sante. E dir ou letan li lir mail la koumsa la, letan li koumans lir tou sa la, li pa pe kone li mem ofet ki obzektif inn avoy sa. Li pa pe kone. Parski dan let ki zis ena pou dir li, to vinn la parski bizin rapel twa to pe fer sijda pou lot ki Allah, to bizin aret sa. Sitan dan let la, li vinn direk sur le point. "إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم." Answit, ki li dir li? Li dir li, "ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين." To pa exazere, to retourn ver mwa par lasoumision. Samem tou. Samem tou, wi, samem tou. Samem tou ki deklans le tou la, fer li vini aster. Parfwa nou pa resi realize ki, kan nou pe adres avek sertenn dimoun, nou rat laspe esansiel, nou bat tou akote, par repet bann kiksoz ki pa inportan. Nou bat tou akote. Parfwa nou pa resi rann nou kont ki ena dimoun par zot langazman, zot responsabilite, zot pa pou gagn letan asize lir enn let sa longer la, zot pa pou gagn letan asize ekout twa 10 minit, pran nouvel zot lafami. Zot pa pou gagn letan fer sa. Twa, to lib azordi. Li, sa ler la, li pa lib, li ena pou al sers so zanfan lekol. Letan asar fini, to trouv li pe pike vit-vit, pe met so savat, pe ale. Mo bizin twa enn ti, ki pozision? Travay ki dir la. We, ofet, kifer to pe ale vit-vit kouma? Twa, to lib la. Li ena de zanfan, enn al serse lor motosiklet, retourn lakaz, sers deziem, retourn lakaz la. Nou pa resi realiz sa, frer. Ki kiksoz, donn valer letan lot dimoun. Kan mo pa'nn konn sa, se pou sa kan mo dir li koumsa, 9 er to zwenn mwa, mo vinn 9 er 55. Ankor ti 9 mem ladan selman la, hein? Li ankor 9 la. Parski letan mo vinn ar li, mo pou dir li, mo'nn bloke lor robo lari Labourdone, mo'nn bloke la, plis ena so trafik, ena tou. Mo pa resi respekte enn dimoun so letan aster. Letan mo pe sorti mem an retar, net fer enn call, gete, si to ena kit travay fer, parski mo pe sort an retar, mo vinn an retar. Mo pena sa zordi. Pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou depi le debi. Hudhud kan vini, inn koz avek Suleyman alayhi salam. Ki li'nn dir li? To kone, mo'nn ale, mo'nn trouv enn madam, mo'nn trouv li ena alantour. To kone, lor sime, kan mo pe retourne. Pa gagn letan rakont li tousala. Parski li kone Suleyman alayhi salam, so letan pa permet pou rakont li tousala. Vinn direk lor lepwin. Mo'nn trouv enn madam koumsa, mo'nn trouv li pe fer sa, mo'nn trouv li pe fer sa. Li, Suleyman alayhi salam, li kone li pou bizin ekrir lot la la. Lot la la ki li ete li? Li enn larenn. Be enn larenn ki li fer? Gramatin tanto lor Instagram? Enn larenn ki li pe fer? Li pe renouvle so paz Facebook sak 2 minit? Ki li pou fer la li? Donk, net avoy li zis sa, kouma li gete, li gagn main menu la enn sel kout. Azordi nou pena sa, frer. Nou pena sa. Se pou sa ki nou dir bien, pena barakat dan letan, depi gramatin mo'nn fer enn sel travay, parski to pa'nn fer travay la, to'nn fer travay la avek so etablisman toutotour. To pa'nn konsantre lor to travay. Parski kan avoy twa aste dipin, to al gete, to ankor bizin de match mem pou li gagn lalig la, oubien si merkredi li gagn bate touzour, hein? Pa ti avoy twa al fer sa selman. Sa pa ti avoy twa al fer. Ti avoy twa al aste dipin. Parski boulanze lot kote laba, to pran 30 minit pou to pran trwa dipin, ki fer? E kav ena lake, pena lake laba, ena lake dan koze. Dan koze la ki ena lake. Laba pena lake laba. Get bann kalite ki nou devlope, frer. Atraver sa, enn zwazo ek enn profet, san konte ki enn madam ki pou retourn ver Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amenn enn de bann aspe esansiel dan nou lavi, se vinn ver lepwin. Vinn ver lepwin. E sa, li pa zis pou zot, li kapav mem pou enn frer, ser frer, ser, pou nou termine, mem pou enn frer demin, li anvi fer enn rapel, li ena pou koz lor ki size? Li ena pou koz lor korona. Ale, koumanse. Ou kone Lasinn, bann la manz lera, ou kone, bay. Li vre sa ki ou pe dir la. Me selman lor ki pwin, zis pou li fer so program vinn 45, 50 minit, li explik tousala. Ou ena rezon. Me selman ena frer inn vinn pou ekout kwa? Donn nou ki bann kiksoz nou kapav gagn kom gerizon, bann proteksion, bann soz koumsa. Nou ale. Nou ale. Parey kouma demin ena nika kot ou. Letan sannla la li vini, li bann la vinn nika la zot. Sannla la pou li 10 minit. Lot la la pou fer nika la 30 minit. Letan fini. Ou kone komie inn vini, zot madam pe atann zot kote lasal laba. Ou va dir kouma li fini lasal, li net fini, li pase pran so madam, li al lakaz, parski ena lot langazman. Lakoz to maryaz, to nika, to fer enn retar 20 minit. Komie koumsa? Mousalman nou pe dir la, hein? Ki koumsa sa bann dimoun la, zot letan pena valer aster? Lakoz to nika, nou leve nou ale, frer. Nou leve nou ale. Sorry, nou pas kot Nabil, nou pran gato. Kifer? Parski pa lakoz to nika, to pran zot tou dan to bato la. Retourn ver sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou. Reget bien, li vinn avek kelke mo, "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim." Li koumans par le nom d'Allah, li kone let la inn vinn depi kisannla. Ok, ki li dir dan let la? Li dir li koumsa, "Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin." Pa egzazere, pa sot limit, vini, vinn soumet a mwa. Vinn soumet. Vedir vinn explike ki'nn arive aster. Close. Pena, ki pozision? Bann la pe ekout twa dan tou landrwa, pena, tousala. Inshallah, lot semenn, ser frer, ser, nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.